Damat Dora. Sit Dora. Hoy! Nabungangan nyo! Sit Dora. Sit Dora. Jadon kita sa kasagingan. Dali. May dabatian kamu. Nagasinggit ka sabang. Din gali ng kasinggit. Tama. Sulod kasagingan. Uy! May ira. Ano ta? May ira. Ano himuunta para mabligan makpanaog sa babaw ka saging. A. Singitan. B. Tapsen. C. Sakaen. B. Tama. Tapsen. Wow naman! Wow! Naipit ako! Aragay! Hala! Napatay! Dalagan! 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 Dalagan!